Lero Panyaso Voice Box tapatubwetseni kulankhula kwa Mr. Bula kwamene mmalitsatira pano Panyaso Voice Box ndikhulupirira kuti mukudziwa kuti Mr. Bula kwa nthawi yayitali akhala kumalankhula motsutsana ndi chipani cha Democratic Progressive komanso mtsogoleri wa chipanichi yemwenso ali mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo lero sanasinthe chuni sanasinthe thabwa iwowa akupitiriza kuyankhulabe motsutsana ndi chipani cha DP kuwauza Amalawi kuti Amalawi chonde musapusitsike apita Mutharika si yankho la mavuto amene tikumana nawo kuno kwathu ku Malawi. Ndine Matikali Modzi tiyambira Mr. Bula ndipo akamaliza mwachizolowezi tikufunsani kuti musangochoka koma mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Dziko la Malawi kuti lizatukuke kusogolo kukuli zaka zoposa 200 chifukwa ti anthu take tomwe tikukhala m'Malawimu anthu ake amene muli m'Malawi umumu ndinu magunda makutu alimo azeru mmenemu oziwa kuganiza koma achuluka ndi mabubu magonda makutu ndelero tikuchapeni mukhutu komanso tikuwuzirenitu lero pano. Ine ndi Mr. Bula. Dziko lathu ilili limafunikira mtsogoleri woganiza wamphamvu komanso wolimbikira osabweza ganizo komanso osaopa ndiye khayo amene angatukule dziko la Malawi. Koma iyayi apita Mutharika ndi amene angalandise mavuto amene Amalawi akumana nalo ili ndi boza lenileni. Apita Mutharika makutu anagonda, apita Mutharika kulankhula kumavuta, olachoke pano apite ku America akapangidwe interview ku BBC konkujako amalephera kuva funso. Atukula bwanji ziko abweresa bwanji chitukuko potaka mapita mayi kwa kunja amafuna kabweresa chitukuko koma akulephera kuva makutu agonda pa TV akamafusa mafuso sakuyaka akuti mukuti amene yoyo akale mtsogoleri wa ziko. Amalawi ngati ziko mwatopanalo ilili tangosamukani m'Malawi mumu siyani Malawi musiyireni anthu anzeru akhalemo. Zoona mukufuna kulitenga ziko kukapasa apita Mutharika kuti azikagona nalo kubedi. Uthenga wina upite ku Times Radio, Times TV kumene koko kwachuluka zisiru ku Times ndi ku Zodiac uko kwachuluka gonda makutu kumeneku ndinu anthu andale si anthu si ndinu atolankhani kapena ma presenter kapena ma DJ ambiri kumeneko ndinu andale. Ngati mukuona kuti mundale muli zinthu zabwino zokoma tangojoyina ni ndale osati muzipanga za zipani zanu muzidefenda zipani zanu koma mukulangulira Amalawi umene ndi uchisiru ku Times komanso ku Zodiac. Amalawi zimabowa Amalawi amakuziwana agalu ino. Dziko la Malawi lili ndi chilichonse chomwe maiko ena amene amatukuka ali nacho. Chinthu china chimene chili ku Malawi ndi zabwino kwambiri zimene maiko ena alibe ngati gas. Koma Malawi akulephera kugwiritsa ntchito chifukwa chokufoka maganizo kwa atsogoleri. Malawi ali bize kukangalika kuti avutire atsogoleri amene alephera kale. Amalawi zoona mukunena zapita Mutharika, pita Mutharika akulephera kuti afike pa nsonkhano atuluke mgalimoto akakhale pa sanja yomangamanga. Koma pita Mutharika kuti alankhulira mgalimoto komwe mujamwaika mu chimpando chongo muzusa chongo munyamula chiwiru cheya chongo zusa ichi cha matayala chamnyamule basa ngoonekera mutu. Pano pita Mutharika wafika pongoonesa mutu pa nsonkhano ndi kulankhula kwa Malawi kulankhulaso zachibubuso zachibwibwi kumati uyu alamulire ziko. Amalawi ngati kuli kulozedwa ndiye ndikuwuzeni pano ngati kumwerako mukamadya gondolosi wanu kumeneku mukhute mukamazalira kumeneko kuti njala mutiva mazi chaka chino cha 2025 sitikunyengererani tikutokosani zeni tikutokosani kumpheto sitikusekererani tikamakuwuzani kuti ziko lisinthe pakufunika mtsogoleri wolimba mtima amene azamange akatangale mtsogoleri amene azachose anthu amene alembedwa ntchito mwachinyengo mtsogoleri amene azathane ndi njala
koma mukakamira Peter Mutharika kuti amene azalamulire ziko. Munthu woti panopa mphamvu zake zatha anakutcherani nsamba kuti mukavotera Peter Mutharika amene azalamulire ziko azakhale uyu Jeni Ansa. Amalawi kuti mutu mwanu mmaganiza chiyani? Jeni Ansa angabweretse chiyani pa tebulo? Jeni Ansa analephera kuti asogolere bwino kumeki kuponya sankho komweku zinasokonekera pakana anthu ambiri anasauka kuphwanyiridwa katundu chifukwa cha Jeni Ansa. Jeni Ansa lero akakhale mtsogoleri wa ziko. Amalawi ufulu wanu simmauziwa, mtendere wanu simmauziwa, sogolo la ana anunso simmaliziwa, kaya kumakhala kukulira mu mphawi kwambiri sitimwaziwa. Koma tikuwuzeni pano Amalawi moveka bwino, Peter Mutharika si yankho la Malawi. Peter Mutharika ndi munthu yemwe ali kubedi kudikirira siku la ifa. Peter Mutharika ndi munthu ali kubedi akudikirira siku lomwalira. Inu mukumutenga ziko kuti iwe ziko ifa nalo ili. Kulitenga ziko chiziko chose ndi anthu 25 miliyoni tikukupasani inu ndi chuma chose cha mzikocho fani nazo izi. Amalawi ndinu agontha makutu. Komwe muliko kutaimuzi koko ndinu agontha makutu. Komwe muliko kuzodiya koko ndinu agontha makutu. Amene simmakonda ziko lanu. Kumauza chilungamo Peter Mutharika nthawi yanu yatha yokhala pa mpando. Chifukwa thanzi mukanakhala kuti mwakalamba koma muli ndi mphamvu inali njira ina. Koma mwakalamba muli agontha makutu. Mwakalamba mulibe thanzi. Mwakalamba simukuyenera mphamvu mulibe. Amalawi muuzeni munthu chilungamo ziko liuzeni. Landisani ziko lanu imani ngati Bula Mr. Bula. Osawopa. Osampasa munthu ziko afe nalo. Zoona ziko ili Peter Mutharika fani nalo ili. Chuma cha ziko chifani nacho. Pitani nacho mzikakhala nacho kubedi. Ndi a Jeni Ansa akawina azikangonyosolako kubedi kuja. Amayi Gertrude Mutharika azikangopita kumakasambisa ziko. Amalawi, you are too joking. Ziko lanu simmalikonda iya. Kuti Amalawi munali ndi chigwirizano chosanga mtsogoleri wina ose wakanakhala chete. Malidazi aku Africa ndi choncho amafuna kufera pamwamba pa ziko. Leaders aliyense ku Africa kuno chimene amafuna akayamba ndale wapeza mgodi. Amafuna afere pamwamba pa ziko akunyekhulira ziko pakana akafere pompa pakamanda zino. Ndiye kuti mizimu yake yakondwera. Anthu mukuvutika. Ma-MP kutero kwambiri ma-MP m'mizi amene apambane zaka zapasi zisankho za 16 September ndi ma-MP amene sanapake kanthu. Ma-MP amene alephera ndi amene somuwavotere kumuziko. Chifukwa cha tulo Amalawi osamasankhira munthu mantha kapena ena kukopyezani kapena poti ena kumuchemerera. Anthu akuchemerera zinthu zakufa zinthu zakuchisiru. Ziko si chinthu chamasewera. Ziko kuti litukuke zimafunika ngakhale nzika zikhale zolimba mtima ngati Mr. Bula. Ine sindikuopa achakwera mwalephera kulamulira ziko. Mwayesesa kumanga zitukuko tiyamikire koma kuthesa njala mwalephera. Peter Mutharika ndiye ndinachita kwazula pamwamba kuti iwe ukutangwanisa iwe ukutichedwesa iwe chokapo pamwamba kwazulisa pamwamba. Lero tikuti tabwezeresa amenacho. Amalawi ndinotembereredwa.